manqué, mon mariage est manqué. Mes corvées, à midi ce matin, devaient être achevées. Je touchais au bonheur. À midi ce matin, je devais prendre femme. Et mon mauvais destin a voulu que, d'un seul revers de main, je fisse devant monsieur le maire écrouler l'édifice. Mes témoins ont eu beau proclamer, en sortant, que le meilleur était d'en rire. Moi, pourtant, je ne peux pas trouver l'aventure plaisante. J'avais, pendant 6 mois, fait une cour pressante, et pendant ces 6 mois, mis mon habileté à ne me faire voir que de mon beau côté. J'avais dissimulé mes goûts, mon caractère, je plaisais. J'arrivais au paradis sur terre, le bonheur en ménage, une femme en tout point parfaite, de la grâce, un aimable embonpoint, une femme de choix, simple s'il en est une, je l'aimais. Elle avait une grosse fortune. C'était un excellent mariage d'amour. Eh bien, en un instant, après 6 mois de cour, tout s'écroule, et l'auteur du désastre, une mouche. Mais morbleu, si jamais une seule me touche, je réponds. Ce matin, en habit de gala, j'arrive à la mairie. Une mouche était là. Cette mouche m'avise, et brusquement s'élance dans mon cou. Sans répondre à cette violence, sans voir là de projet hostile de sa part, je veux complaisamment seconder son départ. Je fais un mouvement d'épaule. Elle en profite pour venir sur mon nez s'installer au plus vite. Je me contiens d'abord, persuadé qu'au moins elle ira par instant s'attaquer aux témoins. Point du tout. C'était moi le héros de la fête. C'est à moi qu'elle veut faire perdre la tête. 20 fois elle m'attaque, et, reprenant son vol, nargue mes pieds pesants qui me tiennent au sol. Rien ne peut m'affranchir de son joug despotique. Elle semble vouloir s'enfuir. Pure tactique. Simple ruse de mouche. Elle revient d'un bond, et tandis qu'au milieu d'un silence profond, le maire prononçait les paroles d'usage, elle fait appalant le tour de mon visage. C'en est trop. La fureur m'aveugle. Je suis pris de vertige. Il me faut ma vengeance à tout prix. Et ma main, que dans l'air je lance à l'aventure, pour attraper la mouche, attrape ma future. Le beau-père, sur moi, s'élance, hors de lui. Une mouche, lui dis-je, une mouche. Eh bien oui, l'impétueux vieillard d'une voix énergique. Battre ma fille. Il prend l'aventure tragique. Tout autre qu'un beau-père en aurait plutôt ri. 5 minutes de plus, et j'étais son mari. Si j'avais dû la battre un jour, en conscience, 5 minutes encore, j'aurais pris patience. Point de raisonnement. Il m'appréhende au corps, me fait faire 2 tours, et me voilà dehors. Manqué. Dans mon malheur, ce qui surtout m'enrage, c'est l'écueil contre quoi je viens faire naufrage. C'est cet immense effet, ce chétif ressort. Une mouche se fait l'arbitre de mon sort. Et nous faisons la guerre aux panthères farouches, aux tigres, aux lions, et non la guerre aux mouches. Voilà nos ennemis véritables. Pourquoi en cherche-t-on si loin quand on en a chez soi? Les tigres, les lions dont on poursuit la race, ça vit dans le désert, ça se tient à sa place. Les mouches chez nous, dans nos appartements, le jour, la nuit, au lit, à table, à tout moment, s'introduisent partout, se croient partout chez elles, sous prétexte que Dieu leur a donné des ailes. Hein? Quoi? N'entends-je pas bourdonner? Dieu clément, c'est ma mouche, c'est elle.
Ah, que péniblement tu t'en iras gagner ta demeure dernière, si jamais dans mes doigts je te tiens prisonnière. Descends donc, de là-haut tu me peux à ton gré narguer encore. Descends un peu, je t'apprendrai que tu n'es qu'un insecte aux mouches diaboliques, et que mon nez n'est pas une place publique. Elle approche, se pose. Oui, morbleu, cette fois je la tiens. Je te tiens, ô mouche, dans mes doigts. Tu n'échapperas pas, bien que tu te débattes. Devant tes petits yeux ne croise pas tes pattes. Pas de crise de nerfs, pas de bourdonnement, rien ne peut m'attendrir. Dans d'horribles tourments, tu t'en vas faire adieu sans que ton sort me touche, la restitution de ton âme de mouche. Et rien de théâtral, tu m'entends. Le trépas, le plus hideux, le plus grotesque, le plus bas. Tu n'auras, pour mourir, ni le fer ni la flamme. C'est entre mes doigts que tu vas rendre l'âme. Le martyre effroyable où tes jours vont finir servira de leçon aux mouches à venir et découragera ta race vagabonde d'aller de nez en nez persécuter le monde. Par toi, me voilà seul, perdu, désespéré. Je ne veux pas par là dire que j'en mourrai. Mais rien n'est en tout cas plus triste sur la terre que de rentrer chez soi seul et célibataire, quand, pour se marier, on en était sorti. Je m'étais fait du cœur, j'avais pris mon parti, j'étais prêt. Ma future apportait en ménage toutes les qualités qu'on recherche à mon âge. Certes, elle n'était pas une de ces beautés sur qui tous les regards se tiennent arrêtés, loin de là. Mais j'étais sur le point de me faire à son expression de visage sévère, très sévère. Elle avait un peu trop d'embonpoint, mais sa rotondité ne me déplaisait point. J'y voyais le garant d'une conduite austère. Peut-être avais-je tort, mais quel bon caractère, quelle agréable humeur. Sans doute, il se peut bien qu'elle cachât son jeu. Moi, je cachais le mien. Et ce n'est qu'en faisant plus ample connaissance. Alors, un coup de dé? Une affaire de chance? Ça pouvait tourner bien, mais tourner mal aussi. Et si le coup de dé n'avait pas réussi? C'était à redouter. Il se pouvait bien faire que la fille, après tout, fût de l'humeur du père. Et le père est brutal, emporté pour le moins. Il m'a presque frappé devant témoin. Si la future encore eût été vraiment belle. Mais non. Quand j'examine et que je me rappelle son port majestueux, son faux air de grandeur, sa farouche beauté, s'appelle la laideur. Elle était vraiment laide, et grosse et mal tournée. À s'épaissir encore, elle était destinée. Elle allait devenir obèse, c'est fatal. Une femme grotesque, un beau-père brutal. Ma bonne affaire, alors, ne valait pas le diable. Et, sans toi, je tombais dans ce piège effroyable. Et je me mariais, et j'allais, comme un fou, serrer ce lien-là, cette corde à mon cou. Adieu tous les plaisirs, adieu toutes les joies. Le Capitole, un jour, fut sauvé par les oies. Par toi, je suis sauvé. Je ne l'oublierai pas. Viens troubler désormais mon sommeil, mes repas, mon travail. Nuit et jour bourdonne à mes oreilles, c'est ton droit. Envers toi comme envers tes pareils, Dieu me garde à jamais d'être injuste et cruel. Mouche, fête d'azur, messagère du ciel,
tu n'as fait jusqu'ici manquer qu'un mariage. Ah, ne t'arrête pas à ton début, voyage, ton temps est précieux, ne perds pas un instant. Qui sait, peut-être ailleurs on t'espère, on t'attend. Va, mouche, dévouée à ton œuvre féconde, de mairie en mairie, émanciper le monde.